Bakubwira ko atarabyuka, eh? Raba imbuga ingene isa. Je sinzi ko muri uru rugo naje kuba umukozi canke ndi umushumba canke ndi mwene inzu. E Bosco, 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 uragasarana ivi ku mutwe. Ndi umukozi wo kubyuka ndakubura ku mbuga ibyombo byose mu rugo. Sindiko ndakubaza. None ndakoze iki? Wakoze iki? Saa 3 ngenda kutwe kw'amazi, itiyo rikuveko, itiyo ntirakuvako, ngira itiyo rirakuvuyeko, itiyo riraheze. None ndakubaza, iyi ni imigisha yo mu gitondo uri kurama canke ni umubabaro wo mu gitondo uri kurama? Aha muri uru rugo jesi yaje kuba umukozi, naze kwicara siga inzara, urumva noge mukuru wawe asange nyagayaga. Mvyuka kubabari papa, nzoba mvyuka. Ni nyoko yakubyaye jewe. Nzoba mvyuka. Ni nyoko yakubyaye, ni nyoko yakubyaye. Okay, haguruka, haguruka, urabona kajya akadobo karabe, genda ukazana ndakubwire. Urabona irya wese, urabona irya wese, iminota iyi urabona 3 mumure sangwe je kwikorera rimwe. Kabiri, gatatu. Ibi bintu ndiko ndakorerwa ngaha wowe ubibona kweri? Je ndagowe, ndagowe. Je ndovuma nsubira muhira iwacu, iyo ndaje mva aha mu rugo kwa mukuru wanje ndahapfa, kuko ndabona n'umugore azonyica. Ngerageje ngo ndamubwire mukuru wanje aca ahashika. Je nzobigenze gute kweri? Ndarambiwe kweri, ubuzima bwa misi yose umugore adakora kweri ni ingorane kweri mu rugo kweri. Ivyo mbona ni ibiki? Nariko ndakunda ndeganye zino nkwi cya kirombagane muri umunawe aho yagiriye mu byo ariko arakora, sinzi ibyo ari byo, mbona byangoye. Nyatari kwe mugabo mada. Je numenga ari ibintu bidasona ngahanye inyuma. Ubwo bugugu bwawe na madamu kubuza ntiwakukuze wowe rero. Ninkuze ibintu bitagenze neza, none ngire gute? Vuga ingorane zawe. Umva, nshaka kuja kuri toilette. Inzira amazi nyine kuri toilette. Nyaruka ma chérie wanje. Mama Rao. Ma city city baby. Mama Rao. Ndakubaza, aho wakubure ntiwaheze? Oya, ndako namaliza ngaha hanze. Wari kuramaririza ngaha hanze? Biza ndakubwira, mukuru wawe ari harya, ngende mubwire n'ikintu na kimwe. Uwo mubiri ntuhuzuje tuzi ugabura wakigogowe. Nyimba abagore bo mu Burundi ari uko bameze, igihugu cyacu kiragowe. Sindizeye yuko bo bameze ukuntu uyu wenyine. Che. Gutebakeba. Uragorana nawe, uragorana n'ukuri. Nawe sinokugora wewe, nogora nde kandi tari wewe, chéri wanje? Nyaruka sha chérie. Ego sha mama rawo. Chérie, kabisa. Natari kweli, chérie wanje. Mutarekera nk'amavoka ya kijambere. Chéri, chéri, telefone, nyaruka. Ndaje telefone. We are. Boss, ndiko nditegura. Ino Susana. Mumbaze mu mwanya, mumbaze mu mwanya. Karuko rero nyina mwere. Ndagusanga aha nyene, hajya nyene hajya. Sawa sawa. Madam. Umubosi canke n'umugore? Sikia, bosi wanjye. Ngiye kumarira hariya kwanza. Ndaje ubu nyene, chérie. Boston, nabonye ko urakora isuku. Nuko sha mutonya wanje. Nuko gusa mumaje muri toilette gatoya. Sawa. Ya. Wa Bosco! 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 Ya. Ndabigeza. Adam, Nibiki? Hari inzoka? Oya. Nibiki? We, genda hariya kwawe. Umva washaka kunyica rero. Jewe nibiki? Nibiki ubaye iki? Waze kunkorerako rero jewe. Yo. Ndagukorerako? Yo! Oya, nibiki patupatu? Nibiki? Nibiki? Eh? Ari ibintu. Ibiki? Ibiki? Madame. Umviriza mutama, jeni nta kibi nk'icyo nogukorera. Urumva rero wewe ugomba kunyica rero jewe. Ndakwice dupfuye iki? Amagara yanyu ngo muyafye fye fye. Amagara nyene yagize iki? Ora, urazi wewe. Kandi n'umurabe nabi. Waramwicanyi wewe. Waramwicanyi wewe. Umwica ntacyo, mukobwa aveho, aveho. Yashyira amazi muri toilette. Ngo bayizaniye? Nushoye mayi wasize mwingi, vuga ibyasizemo. Uyu nyene. Nibiki pa kwamari kwishi ngaha? Nde ndapfuye. Eh? Agomba kwica mukuru wanje ra. Nibiki mama? Nde ndapfuye. Jewe uwo mugabo namuhaye amazi aja mw'ijosi, kandi niwe yayizaniye. Nakabwiye ngo ndamukwiye ko amagara, sinzi ko nayashawe, ariko aha kayibage kava mu nda yamenye nyeneyo. Tuzobona nk'icira. Nasanze bashyiriye amazi muri toilette. Sasa kakumbi bashyizemo urupupu. Urupupu? Ya. Reka ndakurabe mu gitabo. Mbe wowe uranditswe mu gitabo? Ego. Witwa nde? Nitwa Wamahoro Patupatu Kingikingi. Mahoro Patupatu. Patupatu. Sawa, Patupatu Kingikingi. Patupatu. Numva bagushemwe urupupu rero. Sawa. Ndabona namubwira umugore uyu nabaho. Uyu nyene umugore. Niwe ni Uyu nyene. Nge ndagufashe gato. Nyaruka nyaruka. Wabonye umugore. Umugore nazanye. Ibyo ni biki none? Uyu ni umuti, urabihuza, urahoza urupupu. Nisubira kandi kumba bakandi. Nisubira kumba. Injira mu toilette utsirite Ino? Indani. Sawa. Eh. Mugabo nibimbawe. Oya, uyo ni umuti. Imishingana bikamba. Oya, nyarutsa aho ushobora kumererwa nabi. Ndabona nakubwira uyu mugore uyu nabaho. Madame, urashobora kugira nk'ivyo umugabo wawe? Umviriza muta, uranzi nawe ndakuzi. Aha namaze kumenya imbeba yincira iyo ariyo. Yincira? Hariho uwagombye kunkorerako, ariko tuzokorera nako. Inde? Muvuge, muvuge. Tuzokorera nako, kandi ntuncanganye. Sinagucanganye ko bakwica mukobwa wanje. Sawa. Mishinga nayo urakoze. Urakoze mutama kunkereza umugabo wanje, n'ukuri Imana iguhezagire n'ubwinshi. Tugende utore twiwawe. Uraryohewe? Ndaryohewe nyene, inzoga. Reka ndagusezera. Karanyanyekwe kumenga aba bantu barikuramwo ubwenge.